Atha Shri Chandi Kavacham. Om Shri Ganeshaya Namah. Shri Saraswatyai Namah. Shri Gurubhyo Namah. Shri Kula Devataye Namah. Avignam Astu. Om Narayanaya Namah. Om Nara Narottamaya Namah. Om Saraswati Devyai Namah. Shri Vedavyasaya Namah. Atha Devya Kavacham. Asya Shri Chandi Kavachasya Brahma Rishi Anushtup Chanda Chamunda Devata Anganya Sukta Mataro Bijam Digbandha Devatastatvam Shri Jagadamba Prityarte Saptashati Patangatvena Japi Vinyoga. Om Namah Chandikaye. Markandeya Uvacha. Om Yad Guyam Paramam Loke Sarvaraksha Karam Runam Jnanakasya Chidakyatam Tanme Ruhi Pitamaha. Brahmovaksha. Asti Guya Tamam Vipra Sarvabhutopakarakam Devyastu Kavacham Punyam Tachrunushva Mahamune. Pratamam Shailaputri cha Dvitiyam Brahmacharini Tritiyam Chandraganteti Kushmandeti Chaturthakam Panchamam Skandamateti Shastam Katyayaniti cha Saptamam Kalaratriti Mahagauriti Chastamam Navamam Siddhidatri cha Navadurga Prakirtita Uktanyetani Namani Brahmanaiva Mahatmana Agnina Dayamanastu Shatru Madhye Gatorane Vishame Durgame Chaiva Bhayarta Sharanam Gata Natesham Jayate Kinchit Ashubham Rana Sankate Napadam Tasya Pashyami Shoka Dukkha Bhayam Nahi Yaistu Bhaktya Smrutanonam Tesham Vruddhi Prajayate Yetam Smaranti Deveshi Rakashase Tana Samshaya. Preta Samstatu Chamunda Varahi Mahishasana Aindri Gaja Samaruda. Vaishnavi Garudasana Maheshwari Vrusharudha Kaumari Shikivahana Lakshmi Padmasana Devi Padmahasta Hari Priya Shvetarupadara Devi Ishwari Vrushavahana Brahmi Hamsa Samaruda Sarvabharana Bhushita Ityeta Matara Sarva Sarva Yoga Sammanvita Nanabharana Shobhadya Nanaratnopashobhita Drishyante Ratamarudha Devya Krodha Samakula Shankam Chakram Gadam Shaktim Halam Cha Musalayudam Ketakam Tomaram Chaiva Parashum Pashameva Cha Kuntayuddham Trishulam Cha Sharngam Ayudam Uttamam Daityanam Dehanashaya Bhaktanam Abhayaya Cha Narayantyayudhanitam Devanam Cha Hitaya Vai. Namastestu Maharaudre Mahagora Parakrame Mahabale Mahotsahe Mahabhaya Vinashini Trahimam Devi Dushprekshe Shatrunam Bhayavardini Prachyam Rakshatumam Maindri Agneyam Agnidevata Dakshineva tu Varahi Nairutyam Khadgadarini Pratichyam Varuni Rakshe Vayavyam Mrugavahini Udicham Patu Kaumari Aishanyam Shuladarini Urdhvam Brahmani me rakshe Radhastad Vaishnavi Tata Evam Dasha Disho Rakshesh Chamunda Shavavahana Jaya me Chagrata Patu Vijaya Patu Prushtata Ajita Vama Parshvetu Dakshine cha parajita Chikkam udyotini rakshet Umamurni vyavastita Maladari lalate cha Dhruvau rakshet yashasvini Trinetra cha bhruvor madhye Yamaganta cha nasike Shankini Shakshushor Madhye Shrotrayor Dvaravasini Kapolau Kalika Rakshet Karnamule Tu Shankari. Nasikayam Sugandha Utaroshte cha charchika Adare chamruta kala Jivayam cha sarasvati Dantan rakshatu kaumari Kantadeshe tu chandika Gantikam chitraganta cha Mahamaya cha taluke Kamakshi chibukam rakshet Vacham me Sarvamangala Grivayam Bhadrakali cha Prushta-vamshe Dhanurdhari Nilagriva Bahikante Nalikam Nalakubari Skandayo Kadgini Rakshed Bahume Vajradharini Hastayor Dandini Rakshed Ambika Changulishu Cha Nakanchuleshwari Rakshed Kukshau Rakshed Kuleshwari Stanau Rakshed Mahadevi Manashoka Vinashini Hrudaye Lalita Devi Udare Shuladarini Nabhau cha Kamini Rakshed Guyam Guyeshwari Tata Utana Kamika Medram Gude Mahishavahini Katyam Bhagavati Rakshesh Janoni Vindhyavasini Jange Mahabala Rakshet Sarvakama Pradayini Kulpayor Narasinvicha Padaprushte tu Taijasi Padangulishu Shri Rakshet Padarastharavasini. Nakandamshtra-karali cha Keshanchaiva Keshini Romakupeshu Kauberi Tvacham Vagishwari Tata Raktamajavasamaunsyan Yasti Medansi Parvati Antrani Kalaratrishcha Pitam cha Mukuteshwari Padmavati Padmakoshe Kapechudamanistata Jvalamukhi Nakajvalam Abedya Sarvasandishu Shukram Brahmani me Rakshet Chayam Chatreshwari Tata Ahankaram Mano Buddhim Rakshen me Dharmadarini Pranapanau Tatavyanam Udanam Cha Samanakam Vajrahasta Cha me Rakshe Pranam Kalyana Shobhana Rase Rupe Cha Gandhe Cha Shabde Sparshe Cha Yogini Sattvam Rajas Tamas Chaiva Rakshen Narayani Sada Ayu Rakshatu Varahi Dharmam Rakshatu Vaishnavi Yasha Kirtim Cha Lakshmin Cha Ganam Vidyam Cha Chakrini Gotram Indrani me Rakshet Pashun me Raksha Chandike Putran Rakshen Mahalakshmir Varyam Rakshatu Bhairavi Pantanam Supata Rakshen Margam Kshema Karitata Rajadvare Mahalakshmi Vijaya Sarvatastita Rakshahinam tu yatstanam Varjitam kavachena tu Tatsarvam raksha me Devi Jayanti Papanashini. Padamekam nagachetu yadiche chubhamatmana kavachena vrudonityam yatra yatraiva gacchati tatra tatrartalabhascha vidyaya sarvakamika yam yam chittanyate kamam tam tam prapnoti nishchitam paramaishvaryamatulam prapsyate bhutale puman nirbhayo jayate martya sangrameshva parajita trailokye tu bhavet puja kavachenna vruta puman idam tu devya kavacham devanam api durlabham yapatet prayato nityam trisandhyam shradhayanvita daivikala bhavetasya trailokyeshva parajita jivedvarsha shatam sagram apamrutyu vivarjita nashyanti vyadaya sarve luta vishpotakadaya stavaram jangamam chaiva krutrimam chapi yadvisham. Abhicharani sarvani mantrayantrani bhutale Ucharaha kecharashchaiva jalajashchobadeshika sahaja kula jamala dakini shakini tata antarikshachara gora dakinyacha mahabalaha grahabhuta pishashacha yaksha gandharva rakshasaha brahma rakshasa vetalaha kushmanda bhairavadaya nashyanti darshanatasya kavache rudi samstite manonatir bhavetasya tejo vruddhi karam param yashasa vardhate sopi kirti mandita bhutale japet sapta shatim chandim krutva tu kavacham pura yavat bhumandalam date sashailavanakananam tavattishtati medinyam santati putra pautriki dehante paramam sthanam yatsurairapi durlabham prapnoti purusho nityam mahamaya prasadata labhate paramam rupam shivena sahamodate. Om iti devyaha kavacham sampurnam sakshat Shri Adi Shakti.